jannah. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar, itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti, faqallihim ya'malun. Begitu juga ketika era Mu'ad, ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi ya jangan. Jika Mu'ad meriwayatkan itu nunggu indah mautihi ta'atuman karena takut kitmanul ilmi meskipun itu diberitakan tapi nunggu dekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya, ilmu itu tidak sampai ke tabiin, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak menceri. Ma'ana iku sertane kita Abu Bakar. Jadi termasuk di antara kita ma'ana iku sertane kita Abu Bakar utawi Abu Bakar wa Umar lan Umar. Fi nafarin ing dalam siji kelompok sahabat. Faqama mangko jumeneng atau berdiri. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mimbaini adzurina saking antarane tengah-tengah kita. Fa'abto mongko ora langsung balik sapa kanjeng Nabi maksudnya ilang utawa tertunda sapa Nabi tertunda kembalinya alena ing atase kita wa khosina lan kuwatir sapa kita ayyuk tatoa ing yen to den culik sapa Nabi dunana tanpa pengetahuan kita wa fazina lan kaget sapa kita di zaman itu zaman perang jadi ditakutkan Rasulullah hilangnya itu karena diculik fakumna mongko jumeneng kita Fakuntu mongko ana sapa ingsun awalaman iku kawitane wong faji akang kaget sapa man. Fakharatu mongko goleki sapa ingsun abtaghi, fakharatu mongko metu sapa ingsun abtaghi kale goleki ingsun Rasulullah. Ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu sing nekani sapa ingsun haiton ing siji pager, siji pembatas lil ansor kedue sahabat ansor libani Najjar niku sahabat ansor sing sangka Bani Najjar. Fadur tu mongko muter-muter sapa ingsun bihi ing khaitan lil ansor maksude pager iso dileboni ingsun muter-muter hal ajidu lagu baban ana ta metuki sapa ingsun lagu kedue khait baban ing siji pintu falam ajid mongko rantuk sapa ingsun faizan mongko nalikane mengkono ketika aku goleki pintu robiun utawi ana kanal ya napa cara mriki napa parit itu kanal air napa kalen robiun te karen te kanal utawi cara mriko niku parit ya tekulu kang mlebu apa kalen tijau fi khaitin ing dalem jerone tembok jerone pager-pager kebun min bi'rin saking sumur kharijaten kang metu warobi iku al-jadid iku kalen karena enggak ada pintu anane kalen Abu Hurairah lebu liwat kalen iku fastafastu mongko mlebu sapa ingsun kok mlebu sing desa itu apa terus oh elek lah brobos apa ingsun kama ya tafizu kaya oleh brobos apa asalaku apa musang apa cuman kopi luang pada waktu ya manusia wedan kopi bekasnya luak malah larang darah edan diragel pada waktu mongko mancing sapa ingsun ala Rasulillah ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa Nabi munteng jero kebon niku Abu Hurairah ana ta utawi al-Ja'i Abu Hurairah apa iku Abu Hurairah maksudnya Halil Ja'i Abu Hurairah faqala mongko dawuh sapa Nabi Abu Hurairah ana ta utawi sing teko iku Abu Hurairah fakultu mongko matur sapa ingsun na'am nggih ya Rasulullah kula Abu Hurairah kala dawuh sapa Nabi masanuka kowe ana apa kultu matur sapa ingsun kunta bena azhurina fakumta fa'abta ta'alina niku kunta mesti entos-entos dantenan kunta bena azhurina fakum ya logikane kuwi kunta niku kunta bila salah kunta wonten panjenengan niku bena azhurina ya sama lak mikir bagian mikir malah keliru kunta wonten panjenengan bena azhurina ana antarane tengah-tengah kita fakumta mongko ujug-ujug jumeneng panjenengan Patok ta mongko terlambat kembali jenengan alena ing atase kita. Fakosina mongko kuwatir kita antuk tato ayan to den culik panjenengan gunana tanpa kita. Fakasina mongko kaget kita. Fakuntu awalaman fazira. Mongko te ingsun kawitane wong sing kaget. Faate itu mongko nekane ingsun hadal haid ing ilah kebon. Faktafat tu mongko brobot sapa ingsun kama tapi salap satwau. Wa haula innas niki dawuhe kan Abu Hurairah. Utahi mengkono-mengkono manusa sahabat sing derek jagongan sedanten. Iku warok iku ana mburi ingsun. Ini masih di luar pagar. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah ta Abu Hurairah.
dan sampean roh ilmu sing asli tentang la ilaha illallah. Oh, jangan mubalek dosa. Pakola moko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah ya Abu Hurairah. Wa atoni lan paring sapa Nabi ning ingsun alaihi ing sandal lorone Nabi. Kanjeng Nabi di seni wae Abu Hurairah dikai sandal loro. Ya ora roh ra jelas. Kala dawuh sapa Nabi izhab bina alayya hataini. Izhab budalo sira ya Abu Hurairah bina alayya. Kelawan sandal loro ingsun hataini ya ikilah sandalku. Paman laki tami waro ihadal haid. Paman mongkote sapa wae laki tak ketemu sira min waro ihadal haid ya syahadu alla ilaha illallah. Mustaqlinan hale yakin fiha kelawan hadil kalimah apa qol duhu atine man fabasyirhu bil jannah. Mongko seneng-seneng sapa wong nyeneng-nyeneng sira ku ing man bil jannah iklan swarga. Pokoke kon gawa sandal kon ngumumno nak mangko la ilaha illallah dakhala jannah. Kita ngerti Kanjeng Nabi yo kadang aneh. Ana wali-wali aneh ana nabine. Wong ngomongno kalimat tauhid kok modale napa? Sandal. Aneh dadi jazabu ilmu kuno. Pakana saya kira ana wong jazab berkangger wong ya aneh. Ya ini ya aneh masyarakat ya aneh. Bisa ana wong aneh ketara aneh mergo liyane umum. Saiki wong aneh ra ketara aneh wong kabeh ya napa? Aneh. Pakana mongko ana sapa Fakana awalaman lagi itu, fakana mongko napa sakniku awalaman kawitane wong lagi itu kang ketemu sapa ingsun Umar. Fakola mongko dawuh sapa Umar. Mahatani na'lan ya Hurairah kowe gua sandal mak tempiye ya Abah Hurairah. Fakultu mongko maten ingsun hatani na'la Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hatani fi man laki itu ya syahadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyartuhu bildan. Iki sandale Kanjeng Nabi kon nggih pengumuman wong sing maca syahadat yakin mlebu swarga. Umar gak ambil pusing. Fadur apa mukul sapa Umar jadi cuma tadi Umar. Kan zaman roh antara ulama mbek mubalek ku ben beda. Dadi wong sing duwe alil ngawur pun cara zaman Siti Umar dicotos. Bena sajaya antarane dodok loro ingsun. Fa qaror tu mongko terjungkal ingsun isi kedue bokong ingsun. Mesti nganti terjungkal. Jadi dicotos nganti napa? Terjungkal. Pakola mongko dawuh sapa Umar, irji ya Abu Hurairah. Kowe ora salah dengar, saya balik. Terus ini konfirmasi, ayo balik. Tenan ta ora Kanjeng Nabi gawe keputusan ngene. Farajatu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajastu mongko tumadang ingsun bukaan hale nangis. Balik ben nangis ning bar dicotos. Wes ngono waro kibani lan nututi ingsun sapa Umar. Dadi dorong-dorong Pak Umar dijinggung-jinggung. Faidan wa ala asari. Umar dibule melok ambek jinggungi kongguri. Ayo nang balik pase piye? Faqala li Rasulullah, "Mala kaya Abu Hurairah nangis ana apa?" Nabi tenange. Kultu laki itu Umar, fa akhbartu billadzi ka'tani bihi. Wa darba baina satya darbatan qaratul isti. Wah, gara-gara tugas jenengan kula dijotos Umar. Terus kala dawuh sapa Kanjeng Nabi irji, yo gak apa-apa bali. Berarti jotos malah kono balik. Faqala lahu Rasulullah, jebule Umar mboten mriku. Faqala lahu Rasulullah, ya Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta. Mau apa kamalan dorong apa mak alama falta main pukul karep piye. Wong Abu Hurairah tak kongkon aku ge pengumuman kok kowe main pukul karep piye. Qala ya Rasulullah bi antawa ummi demi bapak ibu kula. Aba asta Abu Hurairah bina alaika malaki ya syahadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyarahu bil jannah. Apa betul jenengan ngutus Abu Hurairah ge pengumuman nak wong sing ngendikan la ilaha illallah napa dakhalal dan Nabi kalau dawuh sapa Kanjeng Nabi na'am yo aku sing ngongkon yo ngongkonku yo ngono tenan yo aja dari Sayyidina Umar kala dawuh sapa Sayyidina Umar fala tafal mbok nang ngongkon ampun ngoten ben sampean ro niki kate ulama ben asal usul hadis mangkola la ilaha illallah jannah Pak ini mongko sak temen ingsun akhsa iku kuwatir sapa ingsun ayat takilan nas ayat takilan to pasrah sapa anas menungso alih ing ngatasi kalimatul haq utawa kalimatus syahadah Fakol lihim ya'malu. Fakol li mongko ngembarno sira, membiarkano sira Kanjeng Nabi ing wong akeh ya'malu nah hale padha ngamal sapa anas. Maksudnya mbok biarkan manusia itu normal, ora usah duwe akidah-akidah sing rawan nyesatkan. Jadi Kanjeng Nabi kala Rasulullah fakol lihim yo beno ngono. Niki kula namaca hadis kali. Hadatsana Ishaq bin Mansur akhbarana Mu'adz bin Hisam qol hadatsani Abi. Angkota qol hadatsana Anas bin Malik. Ana Nabi Allah Mu'adz bin Jabal radifu ala rafli. Pas Mu'adz niku goncek Kanjeng Nabi. Ini maksudnya unta sitok ditumpaki wong loro jenenge goncek. Qala dawuh sapa Nabi ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh illa harramahu wa 'alan nar.
kecuali Allah ngaramno mlebu neraka. Kala dawuh sapa Mu'ad ya Rasulullah, afala ukhbiru bihannas. Ana ta ora nyritakno ingsun biya kelan hadil kalimat to hadhi tafsirah ni annas ing manusa fa tafsiru ben padha seneng sapa annas. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi, idzan yattaqil. Idzan nalikane mengkono yattaqil padha pasrah sapa annas. Lah niki fa akhbaro mongko gawe crita biha kelan hadhil kalimat utawa biha dal hadis sapa Mu'adzun sapa sahabat Mu'ad inda mautihi nalikane matine Mu'ad oleh gawe hadis gawe cerita ta'assuman krana wedi dosa. Wedi dosa kitmanul ilmi, wedi dosa nyimpen ilmu. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi nyimpen ilmu. Niki kula terangno kula sekali mukadimah. Niki hadis niki kula bolak-balik yang diyakini ulama seluruh dunia as-sahul kutub ba'dal Quran Bukhari napa. Kita sering dengar entah itu mubalek, entah kiai, entah siapa saja pokoknya dari mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Wonten sing nambahi mustaiqinan biha qalbu napa mukhlison biha qalbu. Artinya ada yang nambahi mustaiqinan biha qalbu sing atine yakin tenan, wonten sing mukhlison biha napa qalbu sing ikhlas tenan mesti dakhalal jannah. Bahkan ada hadis yang lebih ekstrim yaitu zaman niku Abu Dzar sebagai seorang sahabat itu mensomasi. Ya Rasulullah wa in zana wa in sarqa senajan to ya tau gento tau nyolong. Nabi jawab ya wa in zana wa in sarqa senajan to tau gento tau nyolong. Abu Dzar cek protes, mosok Nabi wa in zana wa in sarqa ya wa in zana wa in sarqa. Sampai 3 kali. Kemudian sampai Nabi ngendikan, wis Abu Dzar kowe seneng ra seneng iku aku sing ngandani Jibril. Sampai istilah ning bahasa Arab wa in rahima anfu Abu Dzar. Oh, 2 sari rong grumpung kandhani gak langsung mliya dari Kanjeng Nabi. Lan kula termasuk kiai sing meyakini misa setengah sunat. Kok Nabi wis sering misa nggih biasa. Lho nggih hadis biasa wae lak wae hak niku maknane nggih cilaka sira wae. Nabi ku nak nerang sahabat gak paham-paham ngendikane sakilat kaummu. Cek siale mbok mbek anakku wis. Kok diterangno gak paham. Nabi ini Yogyakarta jadi sopan kabeh. Adanya artinya orang biasa Nabi. Ini biasa, misal biasa. Lah Nabi Ibrahim ini biasa misal. Ufil lakum walima ta'buduna. Ufil artinya apa? Ya jancuk wae golongane ngono. Golongane wae ngoten. Abu Dzar bantah terus dari Kanjeng Nabi, wa in rahima an Abu Dzar. Oh dasar Abu Dzar irunge grumpung ya. Irung coplok ya. Dari Abu Dzar, wes coplok lah, penting lego aku bantah. Nah ini nanti karena hal ini sensitif, saya nerangkan nanti 3 tahap. 1 dari formal riwayat ya, dan ini harus sampai pegang formal apa? Riwayat. Nomor 2 kemudian asal usul kenapa manusia segampang itu memahami mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus yang ketiga dari segi hakikat, hakikatul ilmi, ya atau hakikatul maklum. Ya dari segi riwayat nih rukono ya. Dari segi riwayat itu tidak ada sebuah keputusan agama yang apapun objektifnya atau apapun benarnya tetap mengundang resiko. Ini mengundang apa? Resiko. Agama Islam itu kan identik dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW dan jelas-jelas secara akurat, secara valid Abu Hurairah jelas-jelas didhawuhi Nabi kon nggih pengumuman. Nggih, pengumuman mangkola la ilaha illallah mustaiqinan biha qalbu dakhalal wong sing yakin la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Tapi ketika keputusan itu diumumkan oleh Umar, Abu Hurairah dicotos nanti tiba. Karena Umar mikir, wong saiki apik gelem salat, gelem zakat, gelem sopan, dan kadang nak waras ya gelem sedekah, gelem apian nyepuro kancane barang pokoke do waras. Tapi gara-gara minimalis paham la ilaha illallah. Itu kan wong terus iso agak zakat lah pokoke qala la ilaha illallah, medhit lah pokoke qala la ilaha illallah, gentol lah pokoke tetep qala la ilaha illallah. Sehingga dawuh Nabi begini oleh Umar dianggap bahaya. Mana Abu Hurairah jotos. Menawa kan Umar ya pinter nih. Jotos Abu Hurairah kan gak resiko, paling uteke sing salah paham. Dadi jotos ae. Bareng takon ning Kanjeng Nabi, napa betul ya Rasulullah engkau mengurus Abu Hurairah ngene? Dari Kanjeng Nabi, "Yo, aku sing ngongkon." Abu Hurairah cerita, "Tapi kula dijotos ya Rasulullah." Akhirnya takok Umar, "Kok mbok jotos piye?" Itu bahaya sekali ya Rasulullah. Faqallihim
ya malun. Mbok biarkan manusia itu ngamal, ora usah jenengan ajari sing minimalis ngeten malah ruwet. Ternyata nek Kanjeng Nabi ngendikan fakhol lihim ya nak ngono jajarno. Jadi iki mubalek sing biasa ngomong ngono iku kudu tobat. Iku dhisik zaman Umar kafaroe dicotot. Dan perlu dicatat Rasulullah sudah merevisi itu, tidak boleh diriwayatkan. Jadi nang riwayatno kudu sempurna kaya kula ngajinya nganti bak. Akhirnya Nabi kan nuruti Umar, fakhol. Ya sudah jangan sebarluaskan, jangan publikasikan, jangan maklum. Aku lo nanti tangkil sansaran. Gak ngono Gus Umar dari sahabat kok wani Nabi ini, cangkemmu. Umar itu ya sahabat, tapi mertuane. Boyo ngaji ku mikir om ngono. Ya Umar itu sahabat tapi apa? Mertuane. Nah, mertuane ndek mantu biasa. Gus aku mau gawe guyon, aku yo gawe guyon. Lah sahabat kok wani Kanjeng Nabi ya Pak. Mantune apik, kandhane mertuane ya nurut, papal iki. Ini dari segi apa? Riwayat. Riwayat absah yang diyakini sahih oleh ulama. Ini Bukhari napa? Muslim. Buat takon ulama Wahabi dadi Allah nggih ngakon. Kalau Bukhari Muslim itu kitab sahih. Kemudian kedua riwayatnya Mu'adz. Niku pas nate tak unta, tak tunggangan mbek Kanjeng Nabi dawuh seperti yang didhawuhna ning gone Abu Hurairah. Pokoke mangkola la ilaha illallah iku haramahu alam, gak bakar mlebu neraka. Tapi ketika Mu'adz ini berbalik, ya, kalau riwayatnya Mu'adz itu berbalik, artinya ketika Nabi ngendikan begitu, Mu'adz langsung senang. Ya Rasulullah, apalah ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jadi Mu'adz langsung ingin supaya umat itu senang. Apalah ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jawab Kanjeng Nabi, idzan yattaqiru. Ojo umum nongko uang terus lampati ngamal, mau mentang-mentang tak la ilaha illallah. Ini perlu sampean catat. Akhirnya Mu'adz menceritakan hadis itu nunggu mau mati. Sampai mati kelerek-kelerek. Iku lagi nyeritakno hadis iku. Jadi dianggap ilmu pamungkas. Ciri utama ilmu pamungkas itu digakno nek wong ape mati ora dienggo pidato, paham? Ben sampean ngerti ini asli riwayat lho. Akhirnya Mu'adz mau kapundhut itu diceritakno hadis iku. Taat tuman mergo wedi dosa kitmanun. Jika mulai angkatan sahabat tabiin ini kira cerita hadis ini ngenteni meh mati, paham ya? Ora go modal tidak. Saiki mboten enten etika ngoten mboten. Sing pidato ya mergo ora paham. Aku yakin sing pidato ora tau maca hadis iki lengkap. Wong dene dhewe ya ngutip sing rungokno ya tambah ora paham. Wis ora paham seneng mergo mlebu swargamu murah cocok gak paham ya. Jadi ku asal usule ini. Tapi teks aksi tentang jaminan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah itu ngalami kayak begini. Ngalami dialog ilmiah, ngalami pertimbangan sebab akibat. Dan akan bahaya kalau manusia meyakini la ilaha illallah kemudian langsung dakhalal jannah. Makanya Nabi disomati Umar, faqal lihim ya'malun. Jangan begitu ya Rasulullah, manusia biar saja. Enggak usah ngendikani begitu, mari enak-enakan. Enggak usah ngamal mergo mentang-mentang wis sekolah la ilaha illallah. Ya itu dari segi riwayat. Akhirnya dari Nabi sampai tabiin sampai kita, riwayat itu sampai kita itu nunggu inda wautihi, yaitu kalau sudah mau mati baru diriwayatkan ke muridnya, ke anaknya. Begitu terus. Sampai zaman Edan ini juga modal bidah. Mulane kadang bener riwayat zaman akhiru kasirun kutobahu qalilun ulama'u. Sing tukang pidato akeh ulamae mesti tidak. Artinya apa? Agama yang sampai ke masyarakat itu kan yang versi mubalek. Karena rata-rata ulama ora iso pidato, mergo ora lucu. Sing pidatone lucu laris, tapi cara menyebarkan agama mbok bener mbok ora tau sinau. Lah dina mlepuk ping 3 le sinau kapan? Paham? Dina kok pidato ping iku lek mutolaah aku kapan? Gua boten ate pengajian teko, mbok tampa kula ngundang pengajian gede boten ate. Mun terkenal. Oh tenan. Tapi rata-rata sing diundang balik rata-rata nanti ngaji kula, mesti kula nuwun tenan, ampun tenan. Ya itu cuman kula nggih sing khas ulama ben ulama. Ulama wis mulang ngaten iki ora usah beda. Sing undang dosa. Paham? Undang dosa. Kula sering diundang yang tak omongi, kuwi ojo gambar ulama kon pidato. Tapi ini gugus kersane wonten ulama sing pidato. Dosa. Ora niat ngaji ngene gak gelem ya wis. Ulama gambar amen. Berpidato ben pidato amun ngono. Tapi ya muga-muga tobat nak gawe ajaran salah.
Jadi bahaya sekali. Makanya ini kembali itu tadi saya mengatakan dari segi riwayat ya. Asal usulnya hadis maqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar. Itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti faqallihim ya'malun. Begitu juga ketika era Mu'ad. Ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi ya jangan. Sehingga Mu'ad meriwayatkan itu nunggu indah mautihi ta'atuman karena takut kitmanul ilmi meskipun situ diberitakan tapi nunggu mendekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya, ilmu itu tidak sampai ke tabiin, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak menceritakan. Tapi kalau menceritakan secara berlebihan, secara arogansi, secara memanfaatkan, nanti juga menjadi Islam yang gento-gento, mergo mentang-mentang, wis modal la ilaha illallah. Itu bahayanya kalau diceritakan secara ngawur, melahirkan Islam gento. Mentang-mentang mengqala la ilaha illallah. Tapi kalau tidak ada menceritakan sama sekali, ilmu ini hilang. Sehingga kita baca dua riwayat ini sudah sempurna. Riwayatnya tetap kita sampaikan, tapi sempurna, termasuk pertimbangan faqallihim ya'malu. Terus nomor 2, saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat. Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami la ilaha illallah secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, bosuluk, boseloko, mbah kono semua. Orang yang memahami la ilaha illallah secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini ruang tenan. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten ya. Ketika kula maca nggih diskusi ini utai perdebatannya kali jago mbek Siti Jenar. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa kali jaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar, daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat yang mbok sujud itu bentek. Mikir kan juga uang. Rugi ke sujud be badok be tangan. Jasad tem sampean pun entek. Ora ono sing crito kowe nak sujud mergo jasad itu mau sampean dadi bang. Lah nek ngono sujud ning hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rokem iku lho kon sujud mbek pangeran. Nek sujud mbek fisik ku rugi wong fisik sobanan. Mikir kali. Wong bolak-balik kali Joko mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tahu belajar tak tahu meneng Irak. Yang jelas yang mulang gak sabar ora menangi. Wah, uang ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, la ilaha illallah itu ya wahdatul wujud itu innalillahi wa inna ilaihi. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un, saiki Ruhin wis mati. Mati itu balik ning pengen. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada, cara ilmu hakikat dan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh-ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasate ruh. Tersiksa itu. Aku ora ape mangane kudu kerja piring Jepang tersiksa roh. Adol roti mau tersiksa. Misalnya kiai ape mangane dadak kudu pidato 2 jam bareng tersiksa. Roh kenapa? Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, gara-gara melok fisik. Paham ya? Loh ini tenang yang ketawarai ya bener. Dan kalau bosen, zaman betul loh di guru waras maksudnya ya. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek, ya. Waras secara hakikat. Kalau nu mau merasa sakit sampean wis ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lalu ketika ini sekarang hikam, wong rata muka safar rasa jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasabah biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan sebelum sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Ya roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad dia itu tersiksa.
Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya dia mangan kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat roh gak butuh. Ya butuh gunung kidul barang, roh ora butuh rapi. Paham kan? Ya butuh cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nempel jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatul wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Roh sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik dari ono kerja dasinan, ono nggo proposal roh melok. Paham itu? Kita di roh itu napa melok roh. Lah roh ya tersiksa ngatur ra butuh mangan, ora butuh proposal bocah ngalor. Itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal, muridnya dinamit dari Jalaluddin Rumi. Kamu jangan nangisi saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam yang rusak, yang fana. Alam yang fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya. Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil nguniku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatul wujud, kena Jawa Yogyakarta Solo keadaan itu jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen to, Pak. Nek iki tak terangno detail. Dadi bathuk mesti iki buku sujud kan. Iku sampeyan ilang. Dadi seksine terus cara teorine sinten siti? Rugi kowe. Jadi ya kentur ya. Sekali coba mantan preman jak debat terus kowe ora ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah debat iki ora iso. Premane kumat. Ya ta preman jak debat ilmi. Ngono ku model. Kali Joko yo ora salah dise Sayyidina Umar nggih ngoten. Umar sahabat top. Lah jak debat atau milih patenane ya Rasulullah. Gak iso dene ilmiah. Mantar preman pasar rukat terus jadi sahabat tok debat yang milih mate. Ada wonten cerita wong Yahudi jaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa duniawi. Bariku takok ya Ali. Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang cara kowe pilih. Ambek Ali dikai keputusan persis kanjeng Nabi. Cek mamang neh takok Umar. Atau marah aku mau singgone Muhammad, singgone Ali, kayak keputusan kok mamang mar. Cara kowe piye? Urusan duit. Enggak ini deh. Enggak dia meleput buat apa? Uang diputus Nabi ora mar. Buat mati. Awe. Mereka mantan apa? Cara mantan intelektual kan ya wajar nggak uji kok percaya Nabi. Kan bareng cara Ali ya gak percaya wis kandhane. Ora mesti ali tenan. Lah ora apa patene. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora situ Yahudi Muslim. Lah ali situ Gusdur. Ali Gusdur ra beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Sing niru Gusdur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses. Wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita jadi kiai wong pinter, Pak Yai santri ini pacaran, maksud jangan ada cerita itu. Wah ruwet, terus malah galin zinalina tubuh syahwat minan. Iya pondok tanpa pelaturan tadi. Paham ya, ruwet loh. Mana jogeman, jadi kiai pinter teman-teman itu jogeman. Jadi biasa, wae ono syariate sithik-sithik. Sing kamane ono santri pacaran tersinggung, ono santri nakal tersinggung, sing ono rasane lha dunya ono napa? Jadi nak guru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Mon itu. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya.
Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Kalau mereka apa? Betapa tidak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah kemudian sekarang sampean tak tanya misalnya, ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wa mamati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, ya Bilal, ketika murid-muridnya nangis kabeh mati, ya Bilal ki seneng ae. Wadan nalqal ahibbah Muhammad dan wa hisbah. Ya nak mati malah seneng loh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatul wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Halal. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih kula bolak-balik. Contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuang. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuang. Tapi kita tidak bisa bayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbok kekeringan, mbok bosok, mbok ora sido dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini, makanya penting ngaji wali-wali syariat yang pintar kabeh Sunan Kudus, kabeh Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jelas diomongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari pangeran wis pirsa, kowe nek klambi pangeran ora tentara ya rasa klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting itu nazarullah, kenapa kowe kelambinan barang, wong kowe kelambinan ora pangeran tetep pirsa. Nyatane di Jenar nak mulang nggih coba kelambinan nah intine napa? Ini ada nabi Sunan Bonang. Nah kowe percaya kabeh nazarullah ora usah napa? Kelambinan. Tetapi teori ra usah kelambinan iki dienggo tenan, mulane nek pas do wiridan aliran sesat ciri utama. Kira kabinan tenan. Baru betul. Lho iki tenan iki cerita. Ini pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah terus kita ini ya, kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan orang syariat itu akeh kok sampean-sampean siji mesti ra kramat. Modele ora di duwe bingung, rumet. Urip wong syariat lho apa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhe menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Malah kiai-kiai fikih nak ketemu kiai-kiai sing setengah jaga wedi mergo iso nebak atine. Dene meriang langsung. Sing kiai ora tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sing dina salat pas waktu kok ora tau keramat. Wong ape buah utang tanggane keramat apane? Sing kono ngawur-ngawur son-sowan pirang meriang oleh syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman dadi wong syariat sing ngene iku bahaya. Nah, kula mboten ngarah. Wis sampai dadi wong syariat sing ra keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agama. Kula sering ketemu kiai-kiai sing terkenal keramat, terkenal keramat di dua tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kula wani, nak tantang aku tetep ra wani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten sima diuji min asaris. Cara pandangnya mesti sama. Kalau nanti ketemu murid, dia artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa hidup di
satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca Ihya, dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Ini ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu. Ketemu pertama gitu. Jadi harus tapi zaman roh jenengku terperata arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula ora usah kenal jenengan nggih kenal. Jadi kula biasa mawon. Lalu pernah ngajar ajaran nih. Saya Gus ning donya tak enteni mau turun enteni mati ngono Gus kok repot. Jawaban kula terus ya. Tambah dari wong hakikat wong ngenteni mati barang. Ya mati wis saiki iku. Ora usah ngenteni saiki padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki wis padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah cara ilmu hakikat itu kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kalau baleni malih logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Nggih. Ketika roh ngalami yang kita alami dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut innalillahi wa inna ilaihi. Lah jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat enggak ada gunanya sama sekali total. Hilang di telan tanah. Lah kalau begitu jasad ini nak mbok agul-agulan, Gusti bathuk kula tak nggo sujud tangan kula ndi buktine tangan wis ra ono. Bathuk wis ora. Mulai dari Siti Jenar, hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu. Malah rasupan terus. Mulane Sunan Kalijogo semangat kon mateni mergo tambah omongane glodro dindi. Tapi yang enggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad ya bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh ya bi wujudi bi masyiatillah wa iradatillah. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu ingkari kehendak meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama saya itu pasti khayal. Lah Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Jika dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya nggak perlu khayal jasad kita yang senajan ora ana gunane ini. Tetap ya wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima. Ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatillah. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatillah. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi dia dolanan dirijine ini. Napa cara napa dari jemari ini Nabi putus. Dia dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang sering ngajarkan ilmu hakikat. Hal laki illa usbun idmiyat wa fi sabilillahi ma lafihi. Kowe ora trimo fisik bentuk fisik jari jemari sing ditetir berdarah. Tapi nak kue fisabilillah ayo wis balik ning gabi katem. Jika kenapa para sahabat itu ketika dicincang, ketika putus tangannya, putus kakinya, sahabat yang usul ke ilmu hakikat itu malah senang. Karena jasad kita ini kan ila sabilillah menuju jalan Tuhan. Sekali dia sudah terluka fisabilillah itu sudah menemukan formatnya. Cara teori Cina sudah menemukan formatinya. Paham gitu? Ora kok malah ngeluh itu berarti goblok kok tak ngeluh paham tak? Paham ini apa? Jadi, makanya Nabi ngertikan, ya itu sudah ketemu formatnya. Ketika rohnya para syuhada nanti kembali ke Tuhan, ya ketemu formatnya lagi. Itu disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amma. Dia tidak mati sesuai formasi awal, yaitu roh kembali ke Tuhan dan jasad ikut mengawal. Nah itu Nabi kadang ya pakai ilmu hakikat begitu. Mulane kula bolak-balik matur, kula nunggu mulai umur selawe tahun nopo pinten. Kulo ngadene nggih gadah penyakit dan ekstrim penyakit saya. Sampai saat ini kulo nak ngobat ndak lebih 50% karena saya tetap berpikir.
Misalnya cara syariat kan berobat, tapi cara hakikat apa betul keberadaan saya di alam ini penting sehingga aku kepengen urip tak bela-belani ngantek ratusan juta. Jangan-jangan penting mati ku timbang uripku. Lah nek ngono lha apa tak bela-belani ngantek ratusan juta. Jadi misalnya kita berobat ya mau ya cari nabi kan berobat ya berobat. Pokoknya kita Islam kan mau geruduk kadang kira paham. Sekali kamu mengamati dengan sisi hakikat. Coba sekarang sampean pikir, coba sekarang nggak pakai logika hakikat, pakai logika syariat saja. Saya ini misalnya asetnya 10 juta, misalnya, saya punya aset 10 juta. Tapi misalnya aku rugi nawar atau dipengaruhi di masa depan sama nih, kalau kulo kan soalnya cara teori di masa, misalnya kulo rugi, artinya kere di duit 10 juta aset. Tujuan saya sembuh kan supaya aku iso sembuh sehat, engkau iso kerja untuk anak. Tapi karena saya sakit nanti operasi tidak 10 juta. Operasi tidak 10 juta. Wong aku repera mesti iso marisi anak. Apa mana nak duit 10 juta tak ada gue berobat malah jelas ra iso marisi. Lah nak ngono penting matiku ya dibanding 10 juta. Karwan iso diwaris langsung. Sementara anak aku mari dibiayai 10 juta rong mesti mari 10 juta mesti artinya tidak ada jaminan kalau berobat itu secara visi ke depan lebih baik. Soalnya malah ngantekno donya enggak jelas akibat positifnya. Misalnya tetap lumpuh duit teori loh, Bapak artinya apa? Teori hakikat tetap lebih benar bahwa hidup itu tidak ada artinya, semua itu tidak ada artinya. Berobat apa enggak berobat semuanya tidak ada arti. Teori loh gini. Sehingga kalau kita tengah-tengahnya aja tengah-tengah, kados kula misalnya lara nggih berobat. Gusti separuh kula nglakoni syariat, tapi sebagai kula ulama fikih nggih separuh kula lakoni napa? Jadi kula tetep mboten ngarah obat 100%. Tapi orang arah berobat wong kula tiyang napa? Syariat. Tapi memang faktanya itu begitu. Cara Kanjeng Nabi kadang Kanjeng Nabi berobat. Kadang Kanjeng Nabi wis nikine tercincang gede guyon. Wah lagi illa usbuun utmiyat ora apa triki sing gak melok-melok. Nah, bukti bahwa jasad ini begitu tidak penting. Kayak Sayyid Hamzah. Menurut Sayyid Hamzah nganggep wahyu bentone ra karuan. Kalau teori Siti Jenar itu benar, teori Jalaluddin Rumi benar teorinya ya orang kok ra salate lho nggih, maksudnya nang anut ra salate. Benar cara analisis roh. Ketika Sayyid Hamzah dinyatakan mati oleh manusia, oleh hukum manusia dinyatakan mati karena dia sudah tidak bergerak. Dalam teori hakikat kan rohnya Sayyid Hamzah sudah di khawasili tuyurin khudrin. Rohnya sudah diambil Tuhan, tidak mati. Paham ya? Ketika rohnya Sayyid Hamzah sudah diambil, jasad ini sudah tidak punya rasa. Sekarang secara syariat kasat mata kita tahu, wong jasad nak diinfus, di sayat-sayat dioperasi ora kroso. Apa meneh saiki ruhe wis bisa. Lah ya jasad itu cek gampange dioperasi dibius saja terus tidak kerasa. Apalagi rohnya sudah diambil. Lah saiki bayangkan ketika Sayyid Hamzah itu sudah di atas. Niku kira-kira delok wahsi ra wong bentuk. Lho wong kok baca igabus. Ketika jasad benar-benar tidak penting, kemudian jasadnya Sayyid Hamzah kan dicincang oleh wahsi. Ketika rohnya sudah diambil kan Hamzah tidak merasakan kan. Berarti Sayyid Hamzah guyu-guyu wahsi cek bentuk nih gabus dicincang. Paham ya? Lho niki tenan. Artinya ketika pandangan manusia iba kepada Sayyid Hamzah karena dicincang, dimutilasi oleh wahsi tidak ngalami Pak Sinten, Sayyid Hamzah tidak ngalami apa-apa karena rohnya sudah bersama Tuhan. Dan iso wae Sayyid Hamzah malah guyu-guyu wahsi, cek gobloke, gabus kok dicincang. Lah nak ngono rak mirip, makanya dalam hal ini itu dalam teori roh itu sebetulnya Siti Jenar tidak sesat dalam teori roh. Tapi jangan katakan itu penemuannya Siti Jenar. Siti Jenar itu terlambat. Sebelum itu ada Husain Al-Khallas, sebelum itu ada Jalaluddin Rumi, sebelum itu juga ada sahabat, ada nabi. Cuma cara aplikasinya Siti Jenar melenceng. Jadi jangan katakan kok tak kampus-kampus itu pendapat Siti Jenar itu malah goblok meneng. Siti Jenar itu wis anut, paham nggih maksud apa? Wis anut. Nah, teori yang sama terjadi pada Yesus Kristus. Ketika Yesus misalnya secara lahir dicincang, dimutilasi, diapakan oleh orang Yahudi, sebetulnya rohnya dia sudah bersama Tuhan, kembali ke Tuhan Bapa, nah cara Kristen. Nah cara Islam ya balik ini pangeran. Andaikan itu iya, itu ya tidak ada masalah karena hakikatnya dia tidak dicincang, tidak dibu.
Adekan iya lah, tentu menurut Islam yang dibunuh Yudas atau siapa itu yang masuk dia lah. Tapi sama sebetulnya teorinya sama. Kalaupun ya tidak ada masalah. Oke, kalau misalnya Nabi Isa karena ada kontroversi menyangkut dia atau Yudas. Sekarang yang Zakaria dan ya Zakaria ya itu dicincang betul oleh orang Yahudi. Matinya dimutilasi. Tapi dia tidak apa-apa. Karena ketika beliau dicincang, rohnya sudah diambil. Ini rumah tenan kan, ben kira untuk kendel mati paham kan ya. Jadi maksudnya ini kalau ajari, nah mati itu tidak problem. Ya ini kalau urip mati loh. Nah ini bersamaan paham ya. Kaitan la ilaha illallah ini nanti semuanya sama kaitan sama apa? La ilaha illallah. Ini nanti ujungnya sama dengan la ilaha illallah. Begitu juga seterusnya. Misalnya Yahya kalian sinten? Zakaria. Ketika Tuhan ditanya, jadi tenggene alam malakut pengiran ditakok, ya Allah, Yahya dan Zakaria itu kan hamba pilihan engkau. Ketika dicincang kok jenengan biarkan. Endi Yahya Zakaria dicincang? Aku iku ora goblok dari pengiran. Sedurunge dekne dicincang jasate ruhe tak jipuk. Dadi dekne ora krasa blas. Begitu juga yang tafsir-tafsir, sampean lihat wa Maryama. Sayyidah Maryam yang istrinya Fir'aun. Itu kan dia iman sama Nabi Musa Asiyah, ya Asiyah imro'ati napa? Fir'aun. Asiyah imro'ati Fir'aun, ya. Itu kan dihukum oleh Fir'aun. Ketika mau ditumpahi napa? Batu besar. Iku Allah ketika di pangeran, ya malaikal mauti, cepat ambil rohnya sebelum dihunjami batu besar. Terus rohnya diambil. Sebab itu dalam hukum Tuhan, Tuhan itu tidak merasa bahwa Tuhan membiarkan Asiyah, membiarkan Hamzah, membiarkan Yahya, membiarkan Zakaria. Dalam hukum Tuhan, semua orang ini roh-roh terhormat. Akhirnya nak anggo teori iki sing nyincang malah goblok wong gabus goblok sih. Ya ngono dadi nak anggo teori iki malah berbalik, sing goblok sing nyincang. Paham? Yo jeneng kok sesuai sampean kiaskan saja. Wong dibius wae disayat-sayat gak kroso. Kaya apa nak ruhe bener-bener wis tercabut terpisah. Rasane ning ndi? Ini disebut wala taqulu limayuk talu fi sabilillah napa? Lah kemudian roh ini kemana? Nah, roh itu sudah menyatu dengan kalimat tauhid. Mesti roh itu bersaksi la ilaha illallah. Itu sing disebut ning alam roh ketika Allah tanya alastu bi rabbikum mesti qalu bala. Mesti mereka jawabnya apa? Bala. Karena alam roh tentu lebih mudah bersaksi akan keberhadiran dan keeksistensi Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Paham ya ini sama penting. Nah, ketika kalimat tauhid sudah menyatu kayak begini, itu mesti kalimat tauhid sing mesti langsung untuk swarga. Itu dimaksud Nabi mustaiqinan biha qalbu mukhlishon biha qalbu. Ati itu qalbu kan enggak bisa kamu artikan jantung atau liver kayak teori modern sekarang. Misalnya qalbu itu apa? Dari kiai qalbu itu jantung. Nah, ngono beda mek liver. Lah liver apa kabidun niku akal-akalan aja padha ora paham. Bahasa kolbun, fikrun, aklun itu sesuatu yang misteri. Lah, roh ini kemudian dengan kalimat tauhid sudah menyatu disebut mukhlishon biha qalbu. Ada tingkat kemurnian hubungan roh dengan kalimat tauhid. Lah kalau begitu pasti dakhalal jannah. Karena tidak mungkin kalimat tauhid kok di neraka. Lah ini ngomong masalah-masalah hakikat. Wong sing gak tahu petualangan hakikat, momennya sering bingung bakas duit, bayar kredit, utang jatuh tempo. Ora usah melok mikir, utek temes entek go mikir duit. Sing mahasiswa sok mikir men pacaran. Sing santri-santri sok mikir hakikat tapi kok mbek utang, mbek kredit. Mulane anut kula mawon, kula ora pati bingung urusan donya, rada orisinal lah. Kaya kula barang rada orisinal. Hanya tingkat erotnya dari dunia sudah bagus, maksudnya pembuatan parah. Wong kula jare wong dipengaruhi ora roh. Jare wong kula ngalim ora roh wis mati rasa. Jadi paham kula logika niku napa? Sebab itu ketika pangeran kullu syai'in halikun illa wajha. Lah selain roh itu syai. Sementara roh sendiri oleh bahasa Tuhan tidak pernah dikatakan syai. Ini disebut kulir ruhu min amri
Makanya Imam Ghazali ngendikan sangat bodoh orang menyamakan roh dengan wahyu. Roh itu tidak kholku tapi amru. Dan dalam tradisi Tuhan kholku dengan amru itu beda. Jadi tenggene sesuatu disebut ala lahul kholku wal amru. Jadi kholku itu jasad, amru roh. Ala ini ngolawi tetap di Allah al kholku tawi kholku penciptaan dan itu terkait jasad wal amru. Roh karena kulir ruhu tidak min kholki robbi tapi min amri. Kalau sudah amru itu manusia siapapun tidak bisa memahami yang namanya apa? Amru. Mulane kula nate ditangguti. Mulane kula nu syukur, bae kula ulama sing rada ngawur lah, wae kula mantep disayang Kanjeng Nabi. Mergo sing paham Kanjeng Nabi zaman akhir termasuk kula, jelas termasuk kula. Kula tak angen-angen. Kula kan sering maca Abu Yazid Al-Bustami ketika petualangan ning alam malakut ning langit dolanan. Tak angen-angen yo. Pancen nek ning alam roh mungkin sedanten. Kados Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, nanti ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa memang enggak ada masalah. Kalau alam roh sekarang pun siapa saja yang mukasyafah bisa ketemu Nabi Muhammad, Nabi Isa, karena alam roh enggak ada batas. Enggak ada batas waktu, enggak ada batas apa-apa. Sudah melintasi ruang dan waktu. Alam fisik sing ruwet. Engko rugen mlebu jendela wis ora iso, alam fisikku gampang. Kalau bor wis ora iso. Paham ya? Dan alam roh itu melintasi batas ruang dan nah itu ada penyair dari India. Dia iman dengan Nabi Muhammad perkara ini sederhana. Nabi Idris ya nabi, tapi rumah satu wong egois. Mergo teng cerita-cerita kan Nabi Idris itu kepengin roh swarga. Orang mbek pangeran didono neraka ampun-ampun dono swarga. Perjanjiane mbek pangeran iki cerita lho teng kitab-kitab kuno. Syaratnya sitok terus kowe kudu janji gelem mulai. Wong iki dolanan wisata. Nggih Gusti. Wah, jenenge wisata nggih mulih to Gusti. Lah iya kowe ora ngayahe. Mbus swarga sing mestine kowe sampean mati terus lebu. Swarga iki wisata tak didono tok tapi kowe kudu semulih ya. Nggih. Walhasil ana cerita dan Nabi itu ngakali pangeran sandale ditinggal sitok. Ya, dadi malah nak kiai politik bodoh niku ya biasa. Wong Nabi to bodoh di pangeran sih. Lha iki cerita wonten kitab e maksudnya. Dia tak ana soket ora gak ada mikir ngono, men mikir dunya ada mikir ngono barang engkek ya jane. Walhasil akhirnya barang wis ditokno. Terus kok cek blengaan. Sandal kula kare iki. Bareng wis mlebu ya nang cupuk. Dicupuk digoleki kanthi saya ora ketemu. Mulane Nabi itu kanthi saiki ning swarga. Mergo perjanjiane goleki sandal jupuk swarga apa ora ketemu. Nate direng to. Mulane Nabi sing ning swarga sinten? Nabi itu. Bisa goleki sandal. Wah, dari terkenal. Yo ana cerita ngene kok. Mulane wong sufi sangka India, Nabi Idris urung nabi, nabi tenan ya Nabi Muhammad. Tak angen-angen paling bener Nabi Muhammad, ora krana kula umat, tak angen-angen Mas. Kula lho umpama kula bayangno kula. Misale kula takoki malaikat Jibril, "Hak gak kepen mlaku-mlaku?" Temu Jibril, "Yo mlaku-mlaku ning langit misal." Terus kula misale ning langit karena ngerti alam ajaibul malakut, misale ning langit non pemandangan indah, no jabar jat, bagus sahama istilah pokoknya semuanya indah. Ya semuanya indah kan gara-gara aku biasa roh Ruhin, roh Mustafa, roh wong ra jelas-jelas iki. Kemudian ning kono wong ganteng-ganteng sing wedok widadari ayu-ayu, tentu aku nganggep ning kono lebih indah tapi dari Tapi nak diwalik nganggo teori iradatu wong. Wong ning kene ganteng-ganteng, do maca tasbih wajar raine cemorong wajar nek jenenge ra bingung. Nang dunia aku wong do bingung, ora duwe kadang sungguh ya antik juga ciptaane. Artine umpama posisiku ning gone alam langit, mlaku-mlaku ning bumi ya seneng mergo dianggap laku. Mulane Nabi Muhammad ketika ning alam malaku ditakoki, kowe roh ajaibi mulki, kowe roh aja. Aku roh terus, zaman ning bumi ya roh, zaman ning langit. Karena misalnya malaikat penghuni langit, itu dianggap prestasi nek mlaku-mlaku roh kowe-kowe iki. Artinya bagi mereka sing darani mlaku-mlaku alam malakut ya roh kowe-kowe ngene iki ning alam tuh. Padha bagi wong sing ning donya didarani mlaku-mlaku ning alam. Tapi kesimpulannya kan sama. Engko kowe delok alam malakut ya ape kagum Allahu Akbar subhanallah. Kowe delok alam bumi dengan segala variasinya juga akan kagum Allahu Akbar
Subhanallah. Jika Nabi Muhammad tenang ae ning alam malakut ya dekne terus bisa Allahu Akbar subhanallah. Ning bumi ya iso Allahu Akbar subhanallah. Mun pengiran ku gawe kowe pancen anta abdi hakon. Maksudnya jeneng nabi ku tenan jos tenan iki. Ora gampang eling pengiran pas ora rugen. Enggak gampang bisa mengagumi ciptaan Allah yang dengan bentuk yang tidak jelas-jelas begini, paham ya? Dan itu Nabi Muhammad tetap bisa, dan itu luar biasa. Paham ya? Umumnya wong kagum ngenteni halal yang besar. Nabi Muhammad boten, sama semua. Wah itu sing dimaksud mulane dari hikam kaifa atadilu bisain inni arwaha fi kulli syai'in. Bagaimana saya anti sesuatu wong saya melihat Allah di semua sesuatu. Maro aitu syai'an illa wa ra'aitu wa qabla. Saya tidak pernah melihat sesuatu yang wujud kecuali melihat Allah dulu. Jadi misalnya aku roh Mustafa, cara sing aran hikam. Lho Allah gawe Mustafa, roh Ruhin Allah gawe Ruhin. Roh Kiai Fuad Allah gawe Kiai Fuad. Yang dikagumi itu Tuhan. Lah bentuk kagumannya sama. Misalnya sekarang begini. Pak SBY itu kalau senyum atau siapa yang ketua Demokrat senyum, itu cek wajar. Wong di duit di jabatan bisa senyum wajar. Tapi ini aneh sekali, orang nggak punya apa-apa kok bisa senyum. Jadi tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham ya? Paham ya? Tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham? Dan itu tetap bisa Allahu Akbar. Subhanallah. Malah aku niru Nabi Muhammad. Roh kowe iso Allahu Akbar, roh sapa iso Allah. Dan itu butuh orang yang tauhidnya tingkat tinggi dan banyak baca ya. Kan kula umpama malah kula seneng model Abu Yazid Al-Bustami, model ditakoki pangeran, "Ya Yazid, kowe sira swarga sampun, ora neraka sampun. Kowe gawok seneng, nggih seneng mergo niku ciptaane jeneng." Neraka panas Abu Yazid, nggih panas jenengan damel panas. Swarga api nggih jenengan gaya. Ya ngono. Lah maksud tempi, iki soalé tetep sing penting jenengan. Liyane iku ndek sifat kabeh mergo jenengan ga. Ya teng donya nggih ngoten. Mulane Abu Yazid sebaliknya ning donya nggih tenang mau. Mulane kanjeng Nabi itu seorang nabi sing tenang ning donya ya tenang ning akhirat. Mergo dekne lahul hamdu fil ula wal akhirah. Beliau sudah bersaksi betul kalau Allah lahul hamdu fil ula wal akhirah. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Makanya Nabi mengajari dengan cara syariat, misalnya kita bangun tidur. Bangun tidur kata Nabi kita diajarkan asbahna wa asbahal mulku lillah. Gusti kula tangi turu. Ujung-ujungnya nyiksa ini kerajaane jeneng. Kula sakniki turu Gusti, turu nggih termasuk ayate kekuasaane napa jenengan. Lan dari kanjeng Nabi amsaina wa amsal mulku lillah wa asbahna wa asbahal mulku lillah. Dadi kanjeng Nabi wae esuk nyekseni pangeran, sore nyekseni pangeran, roh Jibril nyekseni kekuasaane pangeran, roh Ruhin nyekseni kekuasaane pangeran. Sehingga dekne ora perlu kelangan sandal kok Nabi ora perlu bodoni pangeran. Lha kitab-kitab kenapa Nabi itu ora mulai. Mergo sandal ditinggal bareng digolek ora ketemu. Ya kok ono cerita ngono. Mulane dari sapa fiksi ilmiah novel luwih canggih. Wong kuno-kuno nak gawe fiksi kelas tok swarga gak alam-alam. Luwih seru, petualangane lho napa? Ora trimo nenek sihir. Paham ya? Lah kalau kalimat tauhid sudah menyatu kayak Zakaria kata sinten Abu Yazid Al-Bustami itu mesti dakhalal. Dan perlu kamu catat, pertanyaan Abu Dzar itu pertanyaan bodoh wa insana wa insaraka. Orang yang belajar ilmu hakikat tentu janggal dengan pertanyaan Abu Dzar. Piye Abu Dzar pinter kanjeng Nabi? Maksudnya ngeten iki. Wong sing nglafadzno la ilaha illallah dakhalal jannah. Senajan to dekne zina, senajan to dekne nyolong. Orang yang memahami ilmu hakikat tentu janggal bagaimana orang yang melafadzkan la ilaha illallah kemudian dia berzina. Ciri utama orang nyebut Allah idza dzikra wa wajilat. Kalau wajilat kulubu mau mengkeret ora iso zina, paham? Paham nggih? Mulane Abu Dzar iku goblok, paham nggih? Paham nggih? Dadi nazar mulane kuwi nerangno telung pacul, paham nggih? Berarti kowe ora mukmin sing dzikra wajilat wong dzikra, wong kok iso zina. Wong mengkeret ora iso apa? Zina, paham nggih? Mulane nang ngaji kowe bejo ketemu ulama ulun bejo kudu syukur to. Mboten iki tenan kudu syukur to. Artinya ada kitabnya, terus ada analisisnya, terus ada marojeknya, terus orisinil. Artinya orisinil itu kula kan ngeci apal Quran hadis.
Artinya ya waras artinya itu. Buat ini tenan, buat ini tak hadus bi nikmat. Paham ya? Tapi piye wae nak jadi kira wae wajilat.